sati muda muka na jan na ini okra betul tanah yang tanah sanai bangar kuning jatinya hi nala to tanah hi nabuni bepan na nata sih milnya ta kentu Bwsai ini bawa bisa saja malang lagi. Bapak ang kos torozag mang sosu mari yang sowis dia ang bawa makan lagi. Mi apro ni je video YouTube viral leng tong mani joto no nubai kana oro jaga ang kok sana ni musongo je ang to ang nijen sanamai khaimani boni video je boni Instagram Facebook o je bo post khaimani obono sangba back ane ro post khaipiu mane sini tipra sara om hai tang ten ta srang bo ang bai je kak mani pro tang bona ang sanai ya lai thang sa thalo chung e buri ruma remini kaise video sunam ka bo bini Bwsai kaglai me olo move on khaimani kaham da hamya hanai te bini Bwsai bono tabo bo hamya khemang viral khai tongu social media wo plus borni bwsana bo khel khaya bwsana maya krai bupa hanai e bukok ruma remini kaise video chung sunam ka but amani olo no Bwsai sujit chung bai contact khalai Bihikni joto kokno reply Rikha o buri ruma remi ekdom chalak pule angmai kakna bagiche ano khogai Hyderabad chalabi ticket tani pakya atura ang ani Bihikno Hyderabad ta thangdi hne mana khalai suka Hypono buri ani kok khanaya Hyderabad thangene pakya ajura nogo tese kipli je phani hne ang na singin nai suka phiaba ani Bihik nogo kipli phalia Hyderabad kubni bosong chalaro baimang tongge che salprom party khalai social media photo riwai phonogi tongka abuni darti ang bo jolima bagai alka buribe nukung sanami tongka hinsaka Bwsai norange amsik jora khanai man kana o chala Bwsai te Bihik bahke borok kene kasaro kaglakya o video ni buskang thana sekang che norok ase apps ni kok sanai henge dolrok IPL ni bagoi India ni joto ni sele puito khlai janai platform tongu sanele ni te kungtam da kok bai slamja henge joto no ketal ki thungna ni bagai ready tongdi henge IPL ni kok bejele be baksa jele games thungai hapta thugoi no iPhone iPad tebo omha kebang manai mani mano bejeli norong ni bagoi IPL hangamao kotor soka tubi phaika henke oro tongu Yamaha bike Realme mobile Apple watch TV tebo kebang manor ni khaksang manai mani mano henke te tamono wanai tongba busuk kam mani man haya de na henke dolrok bejeli na sign up khaidi te promotion option thangai ani promo code no use khaika ngake noro 100% welcome bonus mannai norok tabuno join khaika hangake 888 daktino bonus mannai hingete norok ni phone pay google pay bank transfer to hangake norok order no nahre manu te obejili no norok ni Facebook rogo review khaika hangake norok 150 taka bo mannai te norok ni friend no jodi si refer khaika hangake norok oro 1000 bo mannai hingete tamono nasini balugoi tong dakti thangwa kana register khaidi comment box pin khaijak bejili app hingke nini 888 bonus claim khaidi Okay, party tesa chini man story. Norok henke pulau no khanai man kana I chala tangi bini beri hak chalange kaglake amorok. Apuno kari table saga bo aburni eba Bihikni mungsa hamya photo viral khaya beri sak bai thang Instagram o wansa chalabe kabage mosamani o wansa bai hamjagi photo upload khajak. Ang bini photo no screenshot nawe se upload khayu hini saka. Te ani Bihik se tomo hamya khorsa bai tongmai ja jodi ani kokno bisas thaya ke chini kamini joto borno Fiber singe eba kok singe naiman payu sabo kowi sabo tatal aprojoto manjane hini saka e berni pula Bwsai so chini tara baitole manasho nor hangkai selane khutuna kahme khanai nasire Bwsai tam saka Bihikno je replay rimani mi apro ni je video YouTube viral leng tong mani joto no nubai kana oro jaga ang kok sana ni musongo je ang to ang nijen sanamai khaimani boni video boni Instagram Facebook o je bo post khaimani obono sangba back ane ro post khaipiu mane sini tipra sara om hai tang ten ta srang bo ang bai je kak mani pro tang bona ang sanai ya hapane bo om ha ke dawi tongoi to ani lasim tong ble jotonin lasim tong a jodi se ani sayang tong hangke ba boni para bhai no ja sai khai nai mau boni ta ko bu boni ja ti gustini contact number nangke bang ro mau Engke jeboni video viral kemene obole tama video buni ro bono joto nai nai di ang ta bo jaga doi ro nai thik ne bo ano se saya hangka ano saya hanai je bo bare thang bini hawo thang samang khaina hanai thang samang khai si bo bsano palai bo engke bo oma hai ke video da oi dile ono salabai tema sa salabai khana bo bai ke da oi je video khai dong obono joto borok no nuk tong sini ti prasa handi wansa handi joto nuk tong engke borok no no beite bo sereng mang man nai
Tham de khai na thang na oma hai ke tong thoi tong na de thang party khai night club bar of thang party khai mo sau oma ra video to nai ji tong go ang te kisa ma sapine ar jaga mane bo ang je kaklai pe mani de sun tong kaklai pe mani bo angke bo 2 tarik go thango ma so tak moi to malia 2 tarik go thango gang bini ticket no 19 tarik go nukja khogoi ana khogoi ticket khaita mobile SMS bai rohor ta yang baire Hyderabad ni borok sala rohor angka ang bono saja beri borok baire thangai haing nai ama haing nai tam khani nai nang to kaise para tonai borok si nang hotat se thangi tamak mane ba nang baire ang bono onek bujogoi saja ang baige Hyderabad ko tongi khaijeng ne ang siu nugu beri borok ni kono kam kore ama hayo jaga nang sianu ya kono kam kore tarpore bonang mana khaijak to bono bo 2 tarik go thangi peka ana khogoi thang pa kas ang thang nai borok to thang siteng te tamak khane ba bonang khai bu narang maya pokor dai bu ton maya bo thang nai ke ba thang siteng ang tongkha to bang na singka bono 1-1.5 bosor 2 bosor na singka khaya kono pata kore oma hai mang daily phone khai walayo daily video ta oma hai to bang kono kono liya tong siteng ne ang tong khai si ase la si o thang liya bon na liya dokon te bonang social media dai bu bicar khai bu bon to stong ya bonang tam khai tong manai ba walai solai mong tang hamra me ble bicar khai to kaise borok kot hoge no to yam tin asing te phali angke na bini bo an ang alkang thanga ang bin number to bola bra ama emang si video dili da da tong te social media obo kaise ya an ro video ka bang man tong to ban ang kiar khai na ang narak jai bini video